Hawaii, USA International, Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, a winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata. Ti program nga napawalawan, lagkip, di napalabas. Taray, Marieta! Dahito di maglingam! Alis to atong maraikin na laingak nga kulimbitin ka nagit tilanot. Nga agalaan latiw ka nagit sanga. May tabagay! Tagtagpanan ka! Patay kayo sila natin! Nagbalbaliw ka na, Eddie. Numakainom ka iti arak. Nakaimimon ka. Ngem di nak tumakamatan. Ken di nak tumasapulan. Mariana! Ayapon! Nagpakita ka! Tagtagpanan ka! Tingkay nangigan papagayam ket may sala nga paset ti pagkasaritaan ni Marieta Baisa. Iri barangay Alay, Badok, Ilocos Norte, iri pa nang isurat ni Mayang, iti sumitlang nga lugar. Kablawan na kayon papagayam, timay kaduan nga 30 minutos sa paset ti programa Lagkip. Ti napalabas. Na naamuan tayo tinangabak, ti 6 grand finalist tayo. Iso nga dato ita, taksangka sa taawan, dadyay akin pakasaritaan. Ngem, dadyay nangisurat, kadadyay pakasaritaan, isot adda, agraman dato'y best friend ni Marieta. Tinangabak, pakasaritaan ni Marieta B. Yadaw, iti barangay 15 Alay Badok, Ilocos Norte. Iti panangisurat ni Marilo Iyabes, iti barangay Paratong, Sinay, Ilocosor, ni Marilo Teadda rito ita. Ayan, ibasa ta nga muna na ito'y sertipiko ni Marieta. Ayan, Aksyon Radio, DCJ Silawag, ayan, Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, awarded to Marieta B. Yadaw, in barangay 15, Alay Badok, Ilocos Norte, for being a winner of the best story of the month of June 2026 and for qualifying as the 6th grand finalist iti Search for a $1 Million Amazing Story 2026 iti programa tinga lagip tinapalabas program iti DCJC Action Radio Lawag. Pirmado da kami nga talo ni Nemesio A. Ruiz being the host, Attorney Nick and Malasig the second being station manager, Kenny Reynaldo Fiesta nga sponsor manipuliti Honolulu, Hawaii. Ay bandang nga din ni in behalf kini Marieta adad to ni Marilo Yabes iti paratong Sinat Ilocosor nga iso ti writer detoy 6 grand panelist tayo. May kan Marilo ti alias na Mayang. Ayan. Napinas ni Mayang uwas din kapay. Okay, awanta man nagito yung certificate ni ading mo, ay manang mo, siga nga nangisurat, kaya nito yung cash prize nga para kada kayo. Okay? Agar ka, di ka agsaw? Ay. Agar ka. Kahit di ko mamariyat at kahit ko magigit at pagtarayat ko matan, nalang ito maray, di ba? Na ginawan da ka na tisunggo. Naling pagkulimbitin. Kaya kung peso na madlalay din, surat mo pakasalitan ni manang mo? Ano titigay yun na sila? Ayan. Hamo na yung hamiyar arsa-asa. Handamat nga, dad kama. Ano susbot? Enjoy pigsam, ha? Kay anang itatimarik na yung kaso ng isurat, kaya nangabak na ito yung surat mo, nga pakasalitaan ni manang mo. Ano't marik na mita, Mariata? Naragsak, sir. Nakaragragsak. Talaga nakapsot boses mo, ya. Okay, osus naman lang amin. Uwan, sir. Ano na jay pa? Dan at amoy din natayen. Uwan, sir. Amumin. In sukumin. Orenohan nyo ko hindi nangaramit ka ulat na panyulata intabon. Amat
Haan, sir. Hanyo awan ti minsayag yo or di arwaten na ko. Haan, sir. Dandanay 2 bulan, ha? Uwan, sir. Dandanay 2 bulan. Okay, Marieta, biing nga sikat ng isurat, kada ti pakasalitaan ni manang mo, awisan man, digiti dumdumngeg, ta agsurat damat, kada ti programa tayo? In behalf of my ate Mariet nga maulaw nga agbiyahe, dito iti ading na tinagsurat ni Mayang Baisa. Awisen kayo nga agsurat met iti napalabas ket no diyo kaya nga isurat alain nyo laeng ti dagiti amamuyo nga nalaing nga agsurat or ipasurat ken ni Sir Nemi Ruiz. Wala siya ko naman. When no siya. Ket umuna pa'y nga pagyamanak ni Apo Diyos ta insalakan na ti kabsat ko ta dandani idi marape, dandani matay ngem kaasi ni Apo Diyos si bibiyag pa'y laeng ita. Ni Lakay na, kumusta mo ten? Adamot ijay sir ngam nakapsot mo ten. At ay sardeng naman tuminong tiara kain. At nagbali nga mga martige di ta Dubai, Dubai. Tiyayad na kita nakda? Uwen sir. Handa pa nagbakasyon? Naminsan sir imayda. O may asawa da? Baruda pa'y nga duwa. Duwa nga lalaki. Apay nalakayan da na. Na? Ang daming lalaki. Okay. Ngarad, Marilo, thank you very much. Yes, Surat kan tumanin, kas balikan, dari tak pay surat, ayan? Uwen sir. Okay, thank you. Nembag nga oras tayo amin nga sa nga pada papagayam. Sagbay papagayam ngentay ma-interview dato'y sa balipayang nga grand finalist. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kaya ni programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti pa nagmatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga mga bakan nyo kadagiti kakadakkel a premyo. Dito nga rin papagayam ti kayat mingi pelagip dagiti dakkel nga premyo. Grand winner umawat iti 50,000 pesos. First runner-up 30,000 pesos, second runner-up 20,000 pesos, third runner-up 10,000 pesos, ken may isang special award umawat man iti 5,000 pesos. Gabot ha, in cooperation with Yum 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 Letson. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson Belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole islab Letson Belly nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tagorder iti small, medium, ken large pans. No agorder, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly. Ket agorder itan, Yum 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 Letson. Freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Rey Fiesta. Itangarot papagayam, intayon interviewen ti grand finalist tayo. Nebag na oras tayo amin kagayam kausat. Iti na ito yung agudaway. Kas iti dati-dating intararamidan no asino dagitay mapili nga grand finalist tayo. Kat intay ma-interview nga maibidyo tapos mikas tagat adadang intay masurutan dagiti pakasalitaan da kapsat. Iti ito agudaway
In behalf kadatoy akin pakasalitaan nga ni Marieta Baysa Yadaw iti Barangay 15 Alay Badog Ilocos Norte detoy nangisurat nga kabsat na matlaeng iti adda itang entay ma-interview. Tako na dakat basta baka napimpinas ka ma-interview deti nangisurat kada di pakasalitaan kuno nakatay mismo akin pakasalitaan. Best Letter of the Month of June, the 6th Grand Finalist kabsat Marieta Baysa Yadaw iti Badog Ilocos Norte iti pa nangisurat ni Marilo Baysa Yabes Yabes. nga kamsat na matlaeng. Alias Alias Mayang. Mayang. Baysa. Yun, ni Mayang. Kahit intay rugyan nga basak ba yung intay rugyan nga interviewan in behalf kin ni Marieta nga ni Mayang at intay pangablaawan ni Sona. Kung ablaaw ka Mayang, Naimbag nga oras yu amin, apo, mapagasatak nga ada ditoy ita. Ya nam namaan nga makaumayak ita ditoy Nemars Studio. gito'y nga paka-interview Nga paka-interview. Right. Kan makita ni Sir Nemi nga nabayag nga idol kon. Nagwapo nga lakay, apo. Sino ba tinakita? Ni anak na nga nagugwapo manen, apo, ni Gonggong. Kan ni Mrs. na nga napintas, nga nalapsat nga babae, Ni Melinda. ni Okay. Melinda. Okay, apay nga nakaumay ni Marieta. Nakaruti ulaw na itay kaririing na serta. Excited nga ta dirabi ita napuyatan. Ta excited mga umay to'y lawag. Itay nakariingan ay agtay tayo umot kano ti makita nan isungahaan nga. Ana nga kaya ti lumugan ti minibason nga umay to'y lawagan. Okay. Kasi inti insurat mo, pagkasalitaan ni Manang. manang mo, Mayang, dumangin tayo nun, peso. Nakomit din, naginawan dati sunggo. So ti bagbaga day di mother mi sir ngam baka panglulo ko na ngam no ti rupa na napintas ngam no ti garawon na ay ako no makakita ti naringgawis nga dagitay kaimito mi kay ayo na ti mapandyat pinakatuktok into no adaye tuktukan agkat katawa nga yehey kung kunanan isu nga ken pakikong contest da iti kuwa lumba and field. won sir Nangambawak man. ay won na do ti medalyana sir awan makaartap ti lagan ti bagina nga agtaray At dati insurat mo hindi nga binagbagaan ni manang yung Lorna. ay won sir At ano, damang luko ken ka, won ano ti manang agregla akun kunana Mm. ket kunamo ni manang mi ngam buybuya mula ta ida medyo basita mo pay Well, i-illustrate na ading tanga agreglakan ado ti agarum kanyam ta napintas ka kunana nabaladbad ngamin ti bagina ket no adayo di manglulo ko kanyam ilumag to ni manang ko nga Lorna na ikasto iya kunana bob kunana met tunukan agpalpalakpaka met no asideg di mangaluko kanyam tahanong ka nga makalagto nga mangkugtar deta tumeng mo kunana iya kunana Jason lang. wan uray lang nga agtirtiritir no kwa kung kunana ket naiuray siya nga ubing naimula mo ti panunot ko dayjay uray basitak pay ket pagyamanan kini Apo Dios ta nausar na nga kalasag na tano na Wow. madi na isursuro ni manang ko nga Lorna baka nagbaligi da nga nang rape kanya nakaasipiman baka pay no Huwan, tana, iyaw-awan ko na. Hindi, Huwan. nagkukuyog da. Nga, ada binabarkada dito na. itay gayem na Kahit mo sa Ako mga kinakuyog nga. na pa hindi eh. Huwan. Nagkakaroon na. Sukakuyog kagayaman na sir ket kuwa may isang aldaw na naimas turog ko ngam talagang plano da nga kayat nga itugot nga mapanbakir ta tabasitak pay idi nakariing akon agsasangi da nga bumaba detoy kadwak ita ni Peli Feli. agsasangi da
Lila pilisa ko nadagin ni nanang mi. Hami mabirukan ni mayi, ni bapa mayi, bapa ti awag da. Mm. Isu nga, bilong ko na mo, day di nanang ko, nagikikison, agsubli tayo ko nada. Napansin Simurot na amot aure, alang nga mapakaruskos nga simurot tan, nga to dagi papananda, nalaingda nga umululi isuda. Kasi nga babasit, simursurot amot latta, di kwan, agan anog og day di nanang kon. Mayet kung kunana makipagpukpuk kawa mo. Awal lata, adamot tantan awam mi sir nga bakras. Ngem kwa na naggabgaburan nga tati bulbulungan sa di mo makasaon. Isu nga nabaybayan min nga rud ti mabalin. Okay, di kad kahit na so hindi instoryam kalpasan ti manong Closing idi sir nagsardeng ti basa ket idi manunga aldawon in surrender min ikarkararagan lata day din ang basaray no pumarbangon agan anog ug day dinanang tinga rabi matagtagainop na siguro mayet kung kunana matartarimbangon kami ni manang mo si bibiyag pa ni manang kung kunana sir ket makasangit apay no malagip ko ket isumat ganyan sir nangnamnama kami Nagsubli to. Mm. Nasurok ng makabunan. Una surok sir ganda ni opening ina ikamakam day di lula nga nagsangbayan na nga ikamakam na nga Aging ganang inistorya na no anyat tapos pasamak kin kuana pa na kayo awawan. Nayo awan. sir. No, nayo awan. Diya kayo awan na. Dahil sa dua ka lalaki nga. Awan sir, Panggap inis mo istorya na iso dayjay nagyamyaman kini manang kung alorna. Tanuhaan nga na isuro ka dagijay baka no nirinamus da sada pinatay. Awan di miyam amot ayan na malunglungsot to jay tingati kabakiran Aging ka nga nasarakan na ni Lula Rosa. One sir. Idi ada driver nga nangyaw awam kanya na da pinaran na idi kamkamaten dayjay Imuna nga lalaki. teenager nga mangkwakumakanya na Oh, tapatangdanan kano tangdanan nakakat imbang kati asidug ti highway kunana ke makita din ni manang kon ibababa na mo diya si perti pantalonan iso dayjay naggalap diya panuno na ay no adayo ag flying kit kugtar ko na ni manang kung alor na iso dayjay inaramid na kano sir nag-agal alusi is kano mo dayjay lalaki guray ka ta matukmaan ka lang kunana kano ket imbag meta na pardas nga agtaray ta nabiit nga nakaungar day di lalaki ka day di kugtar na tamano kadla di kugtar na kimmamat sir ket apag isu nga adamet mangmangegna nga agan andar kano nga lugan sigud nga napan nagdip pa jay ayan jay bagon kano sir ulit-ulitan na nga istoryaan idi Itat Tapos- dajay driver di bagong isot si marunong nga magpanggap nga mangramas king kunana sir may kangarudan lumugang kan kunana di nagluganan aging ka nga panggap na short ka din tan Awan sir, indagas na timay sa nga bala, pasula dati rest house nga awam amuna mga tayo nag-agiyan ang awanda. Dito'y kanta manganta kunana. Isuday jay sir, idi nakapangan ni manangan ta mabisin moton na iturog na sir. ito kwan makariing Mariing ka dayjay maalalus-us dayjay wakano dayjay Short na. sa makikis kano dagitoy na Mhm. ay ket mabaling ka siguro niya nakong kunana kano nagregla ka din no nagregla ka para manangka tinaimas nga di mo pay naramramanan kunana kano sir Ngayon, tinumeng na madajay. wan ta si daglaeng isuna Tinumeng na. Tartarayan. Di ko nasarakan na ni Lola Rosa. Dayjay kubo ni Bak Rosa. ni Lola Nagyan ni Rosa. Jai. Dajay may panggap pwede kwerong nuwang. Ay won sir gapo nga basi pay dayjay pag kurang pay dati pagplete tanak ko nga may mangitonton king ka ijay Why? badok
kurang pay kunana kano ket Mm. naglagip na ngano aglako kadagiti nagpipintas nga bunga nga atis dijay kabakiran adu malakwan na isunganap man nga may sa sir naglibas kadagiti baket ay sir ta nakadayo mapangkadagi ay nagi paprutasan kada saba ada kano dumalagudog tugudog kunana kano sir talyawon na sir Nuwang, ay dati nagsasanga kano dayjay Sara. Sara na baka nabayag nga bulos dayjay yun nga nagtitirad kano dagijay Okay. ay Kinamat na, diwang, natara, imuli, ngim samot na panawan, dahil nuwang, aging gangat na soldado. muna Di bumanang soldado, sir bumanang isdinuang soldo ito kusya ada soldado, Mapandaan. pinapay dahil nuwang, aging nga nakalasat. Ikuan, nakaawid na kini, Lola Rosa. sir Kita. inyawid ni Lola Rosan nakaururnong damo la tikwan ti Wawan, kat hindi kuan, gusto ko ni ragsak yun at adan ni. awan sir permi mo nga ikis at kadwak nga nangarakop ta isumati ka permi nga kagayuman na sir Okay. Yan, naragsak kayo ta si Bibiag, Simang nagsubli ngem, si Maruno, nagladingit kayo wan gabata. sir Inuso yung tatang niyo. di tatang mi kwa sir graduar mo't garod ti high schoolon naka-ready ba nakahangir dayjay pagbado na nga dungdungon na nga bado dahito ito ti pangabay ko kanyam na kung kunana ag mula gata mo lata nga sikikita nga matanda na launay mo ay Ano nata nakatayan ni tatang niyo? Na napan agala ti rabong sir kada agbirok ti uong kinagat rabong ti ulan. ulag natin garud na uyong nga karasaan Mm. karasaan nga ulag sir idikwan pilisa ako na da pele adayo ka nakigtot kami idi sumungat agbay violet mot jay rupanan sir Mm. di agbayag na nagtuugon Natayen. nalubalo. Ang taon na yung kuan. Natayen, kadya hanggang Wa- istoryan wa- amin wa- at indugon. Wan Bigat sir nagsasangit kayo, nagladingit kayo. Okay. So si Maruno ni Lola Rosa. wan sir Abi at impatay naman ni Lola Rosa. kinabaket mot ten sir Kinabaket na. baket mot idi Oo. nabiro ka ko nga misunat ti hero kaday di manang ko Kahit gabot hangag basan, gabot na tayo Wan. tatang yun, napan nagkatulong Jay jay Manila nakasarap ti lover boy nan Jay, matutrigat na ta. ay wan sir ada anak dagi amo na nga uy pagtimpla mo ako ng Diyos kung nakano dya may isa ay hindi mauna ako gatas ang timplay mo agpapaos da mo nga dat katulong da isu day jay sir kasta one rigriga na Nimbag ta, na- nimbag ta nakuti na ang istog kuti ay ata. wan ata ko listo ang tayo sir kuang ket agpakada gapo jay makita day amo da kinagaget na nga tayo nga hanga mabannog ay saka ka lang aalis pag may kapalit ka dito kunana dengdenggen mo day baro nga driver da napan nakano kuka enjay kusina ilibas kanto kunana kakaasi ka dito amom ka di nga dati pan naka parpariga mo dito isumot nga ada nga main laba kanyam kunana mo ti lalaki Nagdagaran ni Eddie. Eddie sir In love ni Eddie kini manang ko manang mga Marieta. Mm. Di ko naglibas da kaduan. Inuon sir parbangon. Insang po na di balayon. Kit kita ukmot idaa nga ay bagay mo ni manang ko ta nagwapo kung kunak mo. Ijay sir nagaget mo ni Manong Eddie. Naglaing nga agtalon agmulat isaba kada adamo ada bangkag na gararoy oy dagitay mula na nga ututong ingana nga napagbasa na dagian na da Nagasawa da. nagasawa da Ni suti nakaget. napan jay Dubai dagi jay duwa nga anak na tatta idi agkarapaw itdan sa bali mo tinasumo nila kay nan ta nakibarkada nalumot kwartamin jak agtartarabakon
istoryaan na, sir. Paglumangan na ni manang ko jay likod ti Likod siya eh. jay daw da. Mm. Ta kamkamatan na ti buneng isuna Kamat ng buneng. testigo na, sir. Para lumang isuna. Ganti, pagpintasan na, ni manang mo, nataray nga talaga. Awon, sir. Mm. Magpaiso, sir. Mm. Kasi yan nila kay taagim imon, nakaimon. No, nakainom, naimon. No. No. Kainuman kin saan. Wala tayo isurat na eh, di ba? Ngam na uyuyong, sir. Ngam no nakainom, medyo makaawa ti sarsarita. No, ay no madi nakainom na singsing ko Mm. kasi. Ngam no nabartek, ay demonyo. Ngam nagbaliw in kararagan ni manang ko nga agbaliw, sir. Ganda bigyan na. Un in ket Sinaapo. nagbalbaliw. Isu daya ti kararagsakan mga parte ti biyag na panagbalbaliw nila kay na kundagian na nadamag na nga nagbalbaliw. Isu nga no, the first nga panag bakasyon da nakaragragsak bibidyo okay da nagraragsa, sir. Mm. Padoktor sa edi. When pa sir, ipari ti doktor nga uminom. Ke medyo lumibas mo pa labas sit idi, ngam idi nakastre nga ti religion nga born again. Mm. Eksakto nga nakakukaisunan. Nakasingsing puton. Mm. Dagiti ang nagda duwa na. Ninyo kan Billy, sir. Ang ba asawa da? Baroda. Marutawon nga tatan. Medyo naubing pa eh. Baka 30 plus na niya. Won. Ah. Ni Billy kat na ubi. Abi hanta gasawa ato agapo ko kumamad da Kaya edi kuha, ni sir. Marieta. Pakalalaki ti anak na. Ngam kuha, sir. Nagyedwa lat baroda abroad. Pagbaroda. Eh, Mm. may isa ka nagtilaw. Diyan kawasan. Wa. Mm. Nanayunan ni Fenix istorya. Anda doon sa amunan. So na kami mo isa ka nagbabasa ka na ko diyan Manila mo. Ala ka. At anda nga na din na ni manang ko, sir. Okay. Sakbay nga kuha. Awisan na kita ang gabi buya. Sika man nga ron ka, Felix. Sao ka nga sa oda sa hangkawan. Ni? Kasi nga ron sumama sa wata. Talaga. Man. Manan sir. Isuti, kasalapan nakakuha ni manang ko, sir. Mm-mm. Pag nakakabsat. Best friend lang. Ori, kumita ka lang. Kumita ka. Alatan sir. Ngarod ita, gagayem ken nga kabsat, awisen kayo nga agsurat met ke naragsak gayam, nakaragragsak ti mga bakta maka din na tayo ni Sir Nemi iti na Personal. studio na makita tayo kun makadin na tayo mo ti may nga oras minsan tuyen. Makapantag kay DCJC ka naman. Wan nakita mi pa iti istasyon ti DCJC ke no mari na yung nga kabailan ti agsurat kontaken nyo lang ni Sir Nemi ta isuna ti mangurnos ti surat yo ke no adamot amuyo no kita si degmet kita para tong sinait kuldingan da lang ke urnos mata surat yo. Wala. Yung kananggan, ganapsat, kanabuya. Dito'y, panang interview tayo kani Marilo Baisa Alias Maya. Yabes, alias Mayang. Apa mo may kata alias mga Mayang? Ijay gamin ti palayaw ko, sir. Yun, awon na Dayat kin ka. won. Mayang. Handa unay kabisado ti Okay. Marito. Yung nga isot nilang isurat, ti pakasalitaan, dato'y 6 grand finalist tayo, nga ni Marieta Baisa Yadaw. Yadaw. Iti barangay 15 Alay, Abado Kilocos Norte, nga ni Mayang ket na ikamang mit sa jay paratong sinait Ilocosor. Kaya kay nangigan, nabuya, kay gamsat, ket thank you kada kayo, nga nagbuya, ket sabi ko mata, agtultuloy, di parang suporta na ti lagi tirapalabas, iti Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026.
Imanong nyo anay mi dati Nemi Ruiz, pamakada akon, thank you for watching.